Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerlugu Inatsisartuni pingasunngornermi oqallisigineqareerluni akuerineqarpoq. Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut pillugu oqallinneq ullup qeqqata siorna aallartimmalli illuatungiliuttut Naalakkersuisut aalisarnermut inatsimmi upernaaq manna akuersissuteqarnissamik tuaviuussinerarlugillu illuatungiliuttut isornartorsiuinerannik tusarnaarnatik nammineq isumaminnik atuinerarpaat. Muminganillu Naalakkersuisut eqqissisimalluinnarput oqallinnerlu qiterpaartorlu Naleqqap oqaaseqarnertik naggaserlugu Naalakkersuisuni issiasunut tamanut tatiginnikkunnaarnermik taasititsinissamik saqqummiussipput. Uani oqallittoqareernerani uagut saqqummereerutta imarisaa aallaavigereerlugu kiisami aallarnertoqarluni inissittoqarnerani imarisaa pineqarsimanngitsoq ilutigalugu maannakkut naggasiilluta taamatut tatiginnikkunnaartut paragraf 52 naapertorluta tunniussaqarpugut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen aalisarnermut inatsisissaq akuerineqaqqammersoq apersorparput. Oqallisigineqangaatsiareerlunilu akuerineqarnerani qanoq innerluni aperineqarami imaakkivoq. Tassa suliat naammassivoq uani inersurummi. Taamaattorli aatsaat oqarpunga, taqqamani aamma inersuumoqarpunga, atsipaat kangiarterlugit massakkut aallartittariaqarpakka, nalunaarit allallu suliarineqalertussaassapput, pisortaqarfimmi taakkua sulisut ulapputtussaassapput. Maannakkut januaarip aallaqqaataani 25 atuutilertussami maannakkut nalunaarit atuuttut nutarterneqassagamik. Taamaammat suliassat assigiinngitsut ingerlalertussaassapput. Tassa aalisarnermut inatsisissatut una siunnersuut nutaamik taarserparsi ukiuni 28-ni attorneqarnikuunngitsoq. Taamatut naalakkersuisutut angusaqarluni naalakkersuisorpassuarnik tassa akeqarsimasoq inatsisissaq una. Naammassillugu qanoq illit nammineq misigisimavit? Taava oqartoqarsinnaanngilaq attorneqarnikuunngitsoq, tassa 13-eriarluni allanngortinneqarnikuuvoq. Suliassaq tassa suliarineqarpoq. Aamma Naalakkersuisut uanga siulima assigiinngitsut suliat aallartisartarsimavaat. Ataatsimiititaliarsuit marluk pilersinneqarnikuupput, qulaajagassat assigiinngitsut qulaajarneqarsimapput. Taamaammat paasissutissarpassuit pigineqarsimapput inatsimmik siunnersuiseernissatsinnut. Taava taanna siunnersuiseerneq aamma kingunerivaa tassa tusarniaassutigineqarnerat akissuterpassuit pissarsiarineqarnikuupput. Taakkulu tamaviisa aamma atorneqarnikuullutik. Aamma akissuteqarfigineqarnikuullutik tassani sooq ukua ilai atunngilagut allatigullu. Siunnersuut siullermeerneqarneraninngaanniit tassa tusarniaassutigineqarneraninngaanniit taavalu maannamut tassa ima 20-nik 25 tungaanut allannguuteqarsimavoq. Tassa aalisarnermut siunnersuutip uma nutaap akuerineqaqqammersoq. Tassa tamatta ilisimavarput aamma saqqummiussornikuuarput tusagassiorfitsigut akerlerineqartorujussuuvoq. Aamma assoralisimaartorujussuulluta ingerlanikuuvugut aqqutaani. Taamatut oqaatigineqartarlunilu aqqutaani aamma illuatungiliuttuninngaanniit naak akerlerineqaraluaqisoq maannakkut Inatsisartuni akuersissutigineqarnerani naammassivarsi iluatsipparsi. Taamatut isornartorsiorneqaraluaqisoq akuersissutigalugu suna tunngavigivaa? Soorunami naalakkersuisooqatigiit assigiinngitsunik tassa siunertaqarpoq tassani inatsisissamik tunngatillugu pilersinneranut. Politikkikkut isummerfiit siammaaniarput, niueritigineqarsinnaasunik tunngatillugu eqqissuiniarput, sinerissap qanittuanik raajarniarnermut tunngatillugu periarfissat aaqqissorniarneqarput, inuit ataasiakkaat qanoq ittut pigisaqarsinnaaneri aaqqissorneqarpoq, aammalu toqqaannartumik toqqaannanngitsumik piginnittuunerit tamakku assigiinngitsut qulaajarneqarlutik pipput. Eqqartorneqarlutik aamma anguniarneqarnikuuvoq. Taamaalilluni ammanerusumik islandimiut taanna pigivaat stufa, fiskestufamik taaguutillit taanna ammanerusumik isertuaatsimik qanoq kikkunuku suuteqartut tassani taanna siunertaralugu taamatut ingerlateqarnissaa siunniupparput. Tassa Aasiaat Fabrikkia naatsumik naggasiuteqassagut. Aasiaat Fabrikkia aamma matunissaanut tassa Akuersissutigineqarpoq aalisarnermut inatsit maannakkut akuersissutigineqartoq. Matunissaanut oqariartortoqarnikuuvoq. Ammatiinnassallugu illit qanoq iliuuseqassavit? Aappassaaneerneqarnerani taamatut toqqaannartumik oqariartuuteqarfigineqarpugut aamma ersarissamik oqariartuutigivara namminersortunut ukua taakkua matuniaraat ukiut pingasut ingerlaneranni. Taamaammat unammilligassaassooq qanoq ittut taanna ingerlanneqarnissaa. Kisianni periarfissanik naalakkersuisutut pisussaaffeqarpunga ujartuissallunga. Aamma tassani Royalimut aamma taamatorluinnaq ippoq, aamma Kujataani Arctic Prime Fishimut tunngatillugu taamatorluinnaq ippoq. Suliassaavoq arlaatigut anillariarfissanik suliaqartussaassuugut. Kisianni pisuussutigut tassaapput maaniitsit imaani uagut tassa inuiaat kalaallit tassa pigilertussaassaagut, naqissuserparput taannartaa. Polar Seafoodip Aasianni aalisakkanik suliffissuata Polarajat ukiut pingasut qaangiuppata matoriataarsinnaanera suliffissuarmi sulisut 100 missaanniittut ernumassutigaat. Aalisarnermummi inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqarluni Inatsisartuni akuerineqassappat Polarajat matoriaannanngussasoq Polar Seafoodimi piginnittut qularinngilaat. Ilanngutassiaq Inatsisartut suli akuerineqanngitsoq saqqummiuttarput takoriartigu. Polar Seafoodip Aasianni aalisakkanik suliffissuani uani Polarajani. Tassa aana kantiinerput. Tunisassiornermi pisortaq Niels Ole Christensen ernumassutissaqarnerarpoq. Tusarluarnanngitsorujuuvoq. Aajani tulaassuissapput. Niels Ole Christensenip Polarajat Aasianni 2008-mi aallartimmalli suliffigaa. Aalisakkat aamma allat. Assagiarsoqaleraangat. Soorlu assagiarsuit. Ullumikkut anorlernermut. Qalerallit. Naammasserikkat taakku. Ullunilu makkunani nipisatsuaat Polarajani Aasiammiunut 100 missaanniittunut suliffissaqartitsimmata matussagaluarpat eqquinerlussasoq Niels Ole Christensenip ernumassuteqarnermini tunngavilersuutigaa. Eqqarsaatigissallugu inupparujussuit sulisut tassani eqqorneqartussaapput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu Inatsisartut akuersissutigissappassuk Polar Seafood raajartassakinnerulissammat Polarajat matuneqartariaqalissasoq Polar Seafoodimi pisortaq Bent Salling tusagassiuutinut tallimanngormat nalunaaruteqarpoq. Assersuutigalugu Aasiaat eqqorneqartussaavoq siullerpaat ilagalu. Tamanna naalakkersuisooqatigiit eqqarsaatigilluartariaqaraat Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen ippassaq Qanoruumi oqarpoq. Uanga kissaateqarpunga oqaloqatigiittoqassasoq paaseqatigiittoqarluni suliffissaq taakku annaanagit, annaaneqassappata pilersaarusiortoqartariaqarpoq peqatigiillu. Suliffissaarutissagunilu Aasiaat qimattariaqassallugu Niels Ole Christensenip eqqarsaatigilereersimanerarpaa. Tassa matussappat arlaannik suliffissarsiortariaqassuugut. Tamaani illoqarfimmi aamma imatorsuaq suliffissaqanngilaq allani. Aasianni aalisakkanik suliffissuaq matussagaluarpat sulisut kisimik eqqugaassangatinneqanngillat. Aalisartut tulaassuisut illoqarfimmilu namminersorlutik suliffiutillit ilanngullugit kalluarneqarnissaat qularutigineqanngilaq. Massakkut eqquinerluttorujussuusoq sulisorparujunnut aammalu illoqarfimmi privatinik ingerlatsisorpassuarnik. Taamaammat Niels Ole Christensen ima kajumissaaruteqarusuppoq. Kissaatigalugu anngukkusussinnaagunarpara suliffeqarfimmi taamatut sulequsillutik pillutillu suliffeqarfimmi matusinissaq pissusissamisunngilaq. Kueraavipput. Aana kueraavik misinnassuugut kueraavik. Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuutip oqallisaanera assigiinngitsorpassuarnik sammiveqarpoq. Ilaatigut aalassatsisinnaasumik sammiveqartarlutik. Assersuutigalugu Inatsisartuni inatsisissatut siunnersuut aappassaaneerlugu oqallisigineqarnerani Siumumeersup Doris J. Jensenip aalisartut Polar Seafoodsimut aningaasanik attartornikut inussiaalertartunik taavai. Suliffeqarfissuup taama oqarneq pakatsissutigeqaa. Maani Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut sapaatip akunnerata siuliani oqallisigineqarmat oqallinneq ilaatigut sakkortuvoq. Aalisartut aamma qularnaveeqquteqalissapput. Massakkut motoriminik ajutooraangamik allatut ajornartumik selskabersuarnik aningaasanik atortarput, taavalu pituttungaalerlutik, allatut oqaatigalugu inussiaalerlutik. Taanna ajorpoq. Taannalu uagut unitsikkusupparput. Doris J. Jensen Inatsisartuni aalisarneq pillugu inatsisissamut siunnersuut aappassaaniarlugu oqallinnermi taama oqariartorpoq. Oqariartornerminilu aalisartut aningaaserivinnut aningaasanik attartorsinnaanngitsut unnerlugit. Angallatitaarniarlutik Polar Seafoodsimit aningaasanik atukkerneqartartut pivai. Polar Seafoodip pineqarnera pisortap aalassassutigeqaa. Tamannalu tunngavigalugu tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Inuttut aamma eqqortinnartorujussuuvoq. Tassami inussiaateqartutut taajugaalluni aammalu suleqatit inussiaatitut taajorneqarneri tulluartuusorinngilluinnarpara. Bent Salling inuttut aamma suliffeqarfiutini kisimik eqqorneqanngitsut isumaqarpoq. Inuiaqatigiinnut tamanut aamma kalluaannertut isigaa. Taamaattumik inuiaqatigiinnit qinikkap tamanna paasisinnaassagaluaraa isumaqarpoq. Ataqqinarluinnartumik inissisimavoq. Qinigaanikuuvoq pingaarutilerujussuarmillu inissisimaffeqarluni. Arlaannillu aalajangiisinnaaguni paasissutissat eqqortut atorlugit oqariartortussaagaluarpoq aammalu paasissutissat eqqortut atorlugit inatsisiliorniarnermini sulisussaalluni. Taamaammat uani oqariartuuteqarnera pakatsinarluinnarpoq. Taannaannaanngilarli. Nunatsinni aningaasani annissuisutut taakkartorniarsarigaluarpaatigut kisianni taanna ilumoortortaqanngilaq. Aammalu taamatut iperteriniarneq tulluartuusorinngilara nunatsinni qinikkaninngaanniit paasissutissanik eqqunngitsunik annissuineq. Taamaattumik Siumuminngaanniit pingaartipparput. Doris J. Jensen oqaatigisai tunngavigalugit KNR-imit nassuiaanissaanut periarfissillugu apersorusussimagaluarparput. Periarfissaqarsimanngilarli. Allakkatigullu ima nassuiaavoq. Aalisartut pillugit Inatsisartuni oqaaseqarninni oqaaseq inussiaatitut atorakku tamanna soorunami assorsuaq ajuusaarutigaara. Tassami taamak paaseqqunanngikkaluartoq aalisartunik illersuiummernerup kinguneranik taamak oqaasertaliisimavunga. Taamatullu nassuiaanera Bent Sallingip naammaginartinngilaa. Pakatsinarluinnaqqissaarluni ataatsimiittarfiit ataqqinarnissaannut nunatsinni. Akuersaarneqarsinnaasut taamatut oqariartorsinnaaneq. Massakkut pissutsit aallaavigalugit inussiaateqarneq atuutinngivissormat. Uani KNI A/S-ip Sisimiuni qullersaqarfiani naatsorsuuserisuusimasoq aningaasanik katillugit 5,1 million koruunit nalinginut peqquserluuteqartarsimasutut uppernarsaatinillu eqqunngitsunik peqquserlulluni suliaqartarsimasutut ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani sisamanngormat pineqaatissinneqarpoq. Illersuisuatali suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqimmagu suliaq tamaanga killeqanngilaq. KNI A/S-imi naatsorsuuserisuusimasoq 5,1 million koruunit nalinginut peqquserluuteqartarsimasutut uppernarsaatinillu allakkianik eqqunngitsunik suliaqartarsimasutut Qeqqata Eqqartuussisuuneqarfiani pisuutinneqarpoq. 2017-imiit 2021-mut taama peqquserluuteqartarsimasoq unnerluussisut isumaqarput. Naatsorsuuserisuusimasoq ukiut arfineq-pingasut affarlu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Pinngitsuutinneqarnissaali unnerluutigineqartup illersuisuata piumasaraa. Qeqqata Eqqartuussisuuneqarfiata aalajangernera unnerluussisussaatitaasuni unnerluussisup naammagisimaarnerarpaa. De har fundet ham skyldig i begge forhold. Unnerluussutaasuni marlunni peqquserluuteqarsimasutut peqquserlullunilu allagaasiorluni katillugit 5,1 millionit koruunit nalinginut suliaqartarsimasutut pisuutinneqarpoq. Taamaammat soorunami naammagisimaarnarpoq. Ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortippaat, uanga ukiut pingasut affarlu piumasaqaatigisimavakka, taamaammat naammagisimaaриnnippunga. KNI-milu naatsorsuuserisuusimasup illersuisuatalu Ole Bjørn Christensenip unnerluutigineqartup pinngitsuutinneqarnissaa piumasarigaluaramikku suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqippaat. Sagen, den skal behandles igen ved Grønlands Landsret. Suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqaqqissaaq, tassanilu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata aalajangiiffigisussanngorpaa ilumut unnerluutigineqartoq unnerluussissutigineqartuni pisuutinneqassanersoq. KNI-mi naatsorsuuserisuusimasoq pillugu suliaq qaqugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqassanersoq maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Allarluinnarmullu. Maniitsumi Efterskolemi atuartut 28 misilitsileruttornerisa nalaani atuartut ineqarfiat oqummik eqqugaaqqammat atuartut Majoriap atuartunut ineqarfiutaanut nuussimalerput. Atuartullu affaasa missaat atuarunnaarnissamik eqqarsaateqanngikkunik aalajangereersimasut efterskolemi forstanderi oqarpoq. Maniitsumi Efterskolemi atuartut ineqarfianni siornatigut ATI-usimasumi oqummik nassaartoqarnerata kingorna atuartut naggataarutaasumik misilitsileruttornermik nalaanni nuutsinneqarput. Tassa ilimatsaannikuugatsigu qangali suliluusugut aamma atuartut aamma ilisimaraangat aamma angajoqqaat ataasiakkaat ingammik anarluuteqartunik atuartuutillu. Tassa passitsaannikuupput arlaatigut oqummik arlaannik peqartoq. Taamaammat tupaallannalaaraluarluta taama aalajangertoqarnera soorunami ilimagisagut eqquummata allatut ajornarpasippugut. 2012-ikkunnili atuartut ineqarfianni oqoqarneranik pasitsaassinerit pisarsimasut pisortaq Vilhelm Lars Josefsen nassuiaavoq. Atuartummi ineqarfiat 2016-ip nalaani imermik ajoquserneqarnerata kingorna sumiiffiup nalaani oqoqarunartoq pasitsaanneqartarsimagaluarpoq. Atuartut 28-usut allattariarsornermik misilitsereersimalerput. Atuartullu ineqarfiata oqoqarnera pissutaalluni atuartut 11 ilaquttaminnut angerlareersimasut pisortaq nassuiaavoq. Kisianni aamma ullumikkut imikilimanarpoq aamma ilarpissasut ilatik angerlagaannikut. Massakkut 16-iinnaagaluarput, 27 misilitsikkamik. Taamaammat ikinangaatsiaraluarpoq. Taanna pissanganarassaaq qanorlu kikkut qanoq amerlatigisut angerlarumaarnersut. Kisianni periarfissilluarpoq. Maannakkut atuartunut kiisalu piffissami aggersumi atualertussanut sapinngisamik efterskolip ingerlaannarnissaa Naalakkersuisunit kissaatigineqartoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Aamma naalakkersuisoqarfitsinni susassaqartutut aaqqiissutaasinnaasunik suliaqarluta aallartippugut siunertaq una allani ilinniartunut annikinnerpaamik eqquisinnaanissaa qulakkeerniarsaralugu. Efterskoli nutaavimmik siunissami ineqarfiliuunneqassanersoq allatigulluunniit qanoq iliuuseqarfigineqarniarnersoq naalakkersuisoqarfimmit misissuleruttoritsik aggustimilu efterskolimi aallartittussatut pilersaarutaasut ingerlaannarnissaat siunniunneqartoq Aqqaluaq B. Egede nassuiaavoq. Naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit ullumikkut pissutsit aaqqiiviginissaat taavalu aamma siunissami atualerumaartussanut qanoq iluseqartitsinissarput suliaralugu aallartipparput massakkut tamakkiisumik akisinnaanngikkaluarlugu kisianni tassa tuaviortumik suliaq ingerlapparput naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit. Efterskolip atuarfittaani sulisut sulliviat init allat marluk atuartullu ineqarfiat suliarineqarsinnaappata efterskoli ingerlaannarsinnaasoq pisortap qularinngilaa. Aggustimiillu aallartittumik efterskolerniarlutik qinnuteqartut akuersissummik nassiussiffigineqareerlutik. Atuarfittaa aaqqissorneqavallassinnaapput taamaassortaa taava atuarfik ingerlaannarsinnaagalugu. Pilersaarutit malillugit efterskolertut juunip 12-aani allagartartaartinneqassapput. Maniitsumi Efterskoli 2011-mi atoqqaartinneqarpoq. Taamani atuartunut 60-inut inissaqartoq. Ullumikkut 39-nut inissaqartitsisoq forstanderi aamma nassuiaavoq. Timersornermullu. Kalaallit SM-i arsarlutik nunanut allanut unammisartui Mexicomi VM-imut anguniunnermi sapaatiummat 3-nngorniukkamik bronzinnapput. Tamannali aamma VM-imut angutinngitsoornerannik isumaqarpoq. Naak VM-imut angutinngikkaluarlutik nunarput sinnerlugu unammiaqqaartut ilaat puigunaatsorsivoq. Hanni Christiansenip ernini nummer 14-imi kiatilik Kuta K. Olsen nunanut allanut unammiaqqaartoq illersoriartoreerlugu Mexicomiit nunatsinnukassalluni aallariartulersoq ullumi sianerfigaarput. Isiginnaakkagut nuanneqaaq, pikkunaqaaq, pissanganaqaaq isiginnaartuinnarluni nukkiornaqaaq aamma. Hannip ernera kisimi siullermeerluni unammianngilaq. Unammiat ilaat Suersaq Ilulissaneersoq målmandiulluni aamma peqataaqqaarpoq. Nuannersuarpoq. Peqataaqqaarluni. Aamma ilagisagut qiimallutillu tunniussaqarusullutik. Issianissaarpianngitsoq. Unamminerimmi naligiiffiuseqattaaqisut unammianut illersuiartortunullu pissangatitsipput. Nuannalerutta, nikallerutta, kamalerutta. Misigissutsit tamaasa atortarpagut. Nunatsinni pissartanngorniunnerit Suersap misilittagaqarfigilluarpai. Nunarpulli sinnerlugu unammiaqqaarnini aamma allatut misigisaqarfigerujaa. Sakkortunaagaqarpunga ingammik Coopermiut taakkua eqqoriaruminaatsittorujussuunikuuakka. Aatsaammi siullerpaamik taava sakkortutigisunut unammigama. Kalaallit illersuillutik sumiluunniit nippaarissorujussuusarput. Tamannalu aamma Mexicomi tusaaneqarlualaavissimassaaq. Unammeqqaarmat siullermik nilliakkuloornissatsinnut soorlu immitsinnut imaattuusakkaluaratta soorlu ingattajaarnaveersaarluta soorlu imaat. Kisianni malugigatsigu qanoq qiimmassaatigisaraat nilliasarnerput, tapersersuisarnerput. Taava immitsinnut killilersorunnaarpugut nilliasarnitsik. Isiginnaariallu nilliasarneri unammeqataasut iluaqutigilluarpaat. Qiimmassaataasorujussuupput. Aamma nuannersorujuuvoq kalaallinik isiginnaartoqarnera peqataasut. Nuannersorujummik qanoq nipeqartarput ippaarillutik. Kalaallit assammik arsartartut nunanut allanut unammiaqqaaraangata qapertinneq ileqquliussaavoq. Unammisaqattaarnerillu aallartinngilaat taava pingasut qapertipput. Nuannersumik aamma qapertippugut. Ilaatigut nuanniingusuttoqaraluartoq kisianni qaangiuttarpoq. Kalaallit nunanut allanut unammisartut Milan Olsen aamma Minik Dahl Høegh unammisaqattaarnermi All Star Teamimut tassa assersuutigalugu nunatsinni pissartanngorniuttoqartillugu ukiup iligiivinut assersuunneqarsinnaasumut toqqarneqarput. Nuummilu ataatsimeersuartut saaginnariartigit. Nuummi ataatsimeersuartoqarnerani Future Greenlandimi Grønlandsbankenip inuussutissarsiortunut aningaasaateqarfia nersornaasiisarpoq. Ukioq mannalu qimminut nerukkaatissiortoq Milak Productions nersornaaserneqarpoq. Perlukummi nunatsinni eqqaannarneqartartut atorluarneqarnerusariaqartut suliffeqarfiutillip Ulloriaq Kreutzmannip oqaatigaa. Milak Produktionip tunisassiorfia Narsamiittoq ima ittunik atortorissaaruteqarpoq. Puisiunngikkikkaanni malunnissavaq. Savat puisit aalisakkallu perlukui eqqaannarneqartartut ukunani maskiinani aseqorterneqarlutik qimminut nerukkaatissaliarineqartarput. Akuereqattaarluta qaammaterpassuit atornikuuagut naggataagullu nassaaripajaarlugu. Tassa misilittagaqartut aallartippugut. Qalerallit saarulliillu aamma akulerunneqartarput. Milak Produktionip nunatta pissarititaanik atorluaanerunissaq pingaartitaraa. Iliuuseqanngikkunillu avataani tikisitsisarneq annikillinavianngimmat Ulloriaq allannguinissamik siunniussaqarpoq. Tassa Milak aallartipparput siunertaralugu nunatsinni allannguinissaq. Ulluinnarni eqqaanerujussuaq, avataanilu tikeraatitsinerujussuaq, nalimmassaaviniarlugit pissusissamisoorsorinagit, taava paasivara uanga allanngunnikkuma allanngortoqarnavianngitsoq. Grønlandsbankenip nersornaasiinerminut ilaatigut tunngavigaa suliffeqarfimmik taama ittumik aallartitsineq unamminartuusoq kiisalu avatangiisinut piujuartitsisumik nunatsinni nioqqutissiornermik pilersitsimmata. Suliffeqarfimmillu pilersitsisup meeraallunili tamanna eqqarsaatersuutigereersimavaa. Tassa meeraanermi illit tusaajuaannarnikuuakka naammagittaalliortut aqagu namminerniartugut aqagu nasuniartugut avataani tikisittakka naatsorsuutaavallaalerput taava, iperarnikuunnginnakku eqqarsaat taanna. Imaattukkaarlugit panertussaassapput. Sisimiuni Ilulissanilu qimminut nerukkaatissat tunisaanerat ingerlalluarnerusoq Ulloriaq Kreutzmannip oqaatigaa. Naak tunniutiinnangajattarsimagaluarluni nersornaaserneqarnini ineriartortitseqqinnissaminut iluaqutigissavaa. Qujanartorujussuuvoq kajuminnarluni taamatut maluginiarneqarsimalluni nersornaasigaalluni. Nersorsiinnarpaat tunniutiinnajuissutsit imminut akilersinnaasarnera ilaannikkut. Milak Productionsip qimminut nerukkaatissiornermini Neqi A/S, Polar Seafood A/S aamma Halibut Greenland A/S-ilu perlukunnaffigisarpai. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassat allat Radioavisini malinnaavigiuaannarneqarsinnaammata eqqaasitsissutigissavara. Soorunami aamma nittartagarput knr.gl iserfigalugu malinnaajuartoqarsinnaavoq. Nittartakkamittaaq tassani KNR-imit suliarineqartut allat tusarnaarneqarlutillu isiginnaarneqarsinnaajuaannarput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.